now. No go now, abeg, abeg. Abeg, no go now, abeg. Abeg now. No be my fault now, abeg now, abeg, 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 abeg now. No be your fault, Junior. Abeg now. Abeg, no be my fault. Which kind of this one? Abeg now, abeg. That's what I love you now. I go try now. Jesus. Photo. I go try. Abeg, abeg, abeg now. I will slap you. Abeg now. Abeg, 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 abeg now. Abeg, abeg now. Abeg now. Abeg. Abeg now. Abeg now, abeg. Hey. Hey. Oh. Abeg, una help me out. Oh. Abeg. Abeg now. Abeg. Abeg now, abeg, abeg. Abeg now, abeg now. Oh, oh. Abeg now, abeg now, abeg. No, no go, abeg. No go. Abeg now. I don't blame you. Abeg. I blame my parents. For letting me to marry you. Shameless man, you no sabi na Jesus. Hey. I don't blame you. Abeg now. Rubbish. Abeg now, abeg. I go try my best. Why you go try your best? I be man. Nature, wetin happen now? Nature. See this akpu and eba. No sabi do anything because he say man, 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 husband. This man, akpu, sorry, eba. Wey we dey knack. 2 seconds, e don pour. Jesus! Nature. I don tire. I no do again. Wetin dey worry you? So to knack your woman na problem for you? Eh? You no go put am for body woto woto. E dey dull me for wetin dey worry you now? Hi! You understand? No be me create this thing. Na God create this thing. No be my fault. Abeg now, abeg. I no do it. Abeg now. Rubbish. Oh. Nature. Baba. Every time you go dey make noise for street. I no understand. Every time, wo, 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 wo. You no sabi knack, you no sabi knack. Why you no tell me? Baba. Hey, nature. You dey answer nature, you no know wetin nature be. Make I tell you. For every problem, there is a solution. Continue. Wey nature don give us. For this problem of knacking, there is only one solution. You go finish work. You mean say this thing? Test am. Go better, eh? You go too knack woto woto. You go put am for her body woto woto. She go understand the difference between engine and machine. Nothing. Udoka Peter can solve my problem. You go too knack am woto woto. Fire. Apostle, we hear of this. Hey, hey! Hey! Kí ló ní yìí? Hey. Jesus! Baba, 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 baba! Baby! Odogwu. Hey! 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 Odogwu! Hey! Hey! Baba, Baba, thank you. Don't thank me. Don't thank me. Thank Odogwu Bitter. Odogwu Bitters, thank you. Hey. Come, you dey mad. Eh, Alaye, you no get sense at all. You dey laugh anyhow. Person wey dey this kind condition, you dey laugh. You no get sense. Eh? And you, eh? You the girl. Now you see how una dey behave, girls. Eh? Because of e no fit knack you, now you don dey make noise say e no fit knack you. Now e don knack you well well. Now you don dey do anyhow, dey laugh anyhow. Eh? In fact, eh? Puff out. Jesus! Baba don run o. Baba don run. Nature, come now. Nature.